Bafethu kanti ijele lenzelwe abanjani? Net kanjalo nje unyana kaMugabe wabuya qhasha. Uyayidoja ijele nje kanjalo. Yo. Okay, in advance bafethu in case ndirhubuluzana namafinyila ndicela nindixolele ne. Yiwinter seyize nento zayo. Ngizawukhumbula mos into yoba kunyana kaMugabe lona plus ikhazini yakhe kwavela into yoba badubule umntu. Kuthe kusenjalo kwathiwa hayi nasi isibhamisibhamu sesiya sisafumaneki. Ngemizuzu nje imbalwa. Kuthe kusenjalo kwabe kuthiwa hayibo nanzi nemoto ingathi banazo nemoto ezine blue lights khona pha. Ngathi mina kanti ithini lento na iyokhethi mahlala abaninzi. Sithe sisajonge lonto leyo sebebanjiwe wabanjwa ke yena unyana lona plus ikhazini yakhe. Kwavela into yoba hayi balapha ngokungekho semthethweni meaning ama illegal immigrants. Ngathi jongana bazosidlala idiplomacy ke ngokaba bazoyidlala idiplomacy yonke lento lena. Ngoba kaloku xa ngekho lapha semthethweni bazafuna into yoba makadiphothwe. Kuthe kusesenjalo yavela lonto leyo. Hayi bafethu yamane kitshala la khona limane lisiwa lile le kuseva kuthiwa bayi abenile even ibail yakhona abayifuni ibail. Bazayifunela ibail abantu abazazi into abazophuma ejele. Hayi ke bavelile ke ngoku ejele I mean bavelile court. Bathe bese court bafethu ithethwa lanto leyana ndayibona nje already biyapi. Uphumile unyana kaMugabe yena ejele. Basentensiwe. Isentence yabo ihamba ngolhlobo. Siqale ngekanyana kaMugabe. Ekanye azifani futhi sentences zabo ne. Ekanyana kaMugabe isentence ithi kugwetywe i400,000 plus i200,000. Xa yakwazi ukubhatala which is i600,000. Askiseni. Xa engakwazi ukubhatala lo mali leyo anyanzeleke into yoba makaye uzaya ejele for i24 months plus i12 months which is 42 months but ke le 12 months nalento nale 24 months kwathiwa angaziseva concurrently meaning ixesha eli1. Hayibo kaloku i600,000 into nje engenathi engenanimo siphabuye. Uyibhatele i600,000 wabuya phuma kanjalo enejele. Washeka umzala. Asazi noba sizathu umzala ufela ityala lakhe uvele wathi okay fine phuma wena mina nizawufela isimoko sethu sobabini okanye ithini into andiyazi bafethu but ke umzala ugwetyiwe i3 years yena ngaphakathi. Yo kanjalo nje. Hayi ke yazazi ipaparazi zethu ke hayi kuthe kungephi sababona behamba besiya sekehambiswa kwathiwa same day uzahanjiswa i-investigator yakhe etyala lakhe. Sininzi nje into sizifundayo kulana ma case uzahanjiswa nguye uzawuflya out. Hayibo wahamba bafethu waya e-airport khangela kwangoqhaqha seke sehle emotweni e-airport bafethu uwehle seke bambe umnxeba so seke ncumile apho. Ngihlutshwa sesifuba yami ndiyasiva ndifuna ukukhohlela qha ndifuna ugqiba le video ndingakange ndikhohlele. Kuthe kusesenjalo bafethu unyana lowo kubase airport igqwetha selilapho nalo ipaparazi zihamba namagqwetha yena uzavela kwelinye icala uthi sekevela sekesehla ke wehla njengoba senishilo esefoni lapho wehla seke thetha uncumancumile apho bafethu wahamba wayevalelwe roomini ethile kulapho ke kubhungwa khona ke izinto ezingamelanga sizive xa ke phuma apho waphuma wangena eflightini wabe uhambile kanjalo. Yet kunabafowethu abagxuma ezijele for amatyala bangawenzanga. Yet kunabafowethu abagxuma ezijele for ama cases I don't really want to say aphethe because alikho ncam ityala eli criminal case yona engathi liphethe nje naliphi ityala letyala but nje ubona into ba apha kufaki impilo zabantu engcuphekweni ngaleyo ndlela but basezijele bagwetyile ngaphakathi. Zininzi ke already imibuzo esizazibuza into ba ibe abanye abantu xa benayo imali bazawuya na ejele okanye ijele yenzelwe thina mahlwempu na. Kuhambile kanjani. Phofu nomamakhe wayehambe kweli lizwe ke phofu engakwazanga nokuzosupporta unyana inkosikazi kaMugabe. uMugabe ungasekhoyo president ke phofu yaseZimbabwe engasekhoyo. Inkosikazi ayikwazanga usupport unyana because kwayena uyi-fugitive uhambe emoshile eSouth Africa nonyana yakhe uhambile.
And kungenzeka kuyawuthi kungephi because awafuni ukuhlala emazweni wabo andithi kungephi siyawudibana naye sekephinde ebu-True. Sadibana naye sekephinde ebuyile phi eSouth Africa nyana kaMugabe. Money make the world go round. Yo.